Cobain yang lagi viral. Coba menu baru. Udah gak sabar pengen makan. Ternyata gak sesuai ekspektasi. Kalau di FYP kejunya molor-molor. Punyaku kok enggak. Padahal ini fresh. Masih anget. Rasanya hambar. Menurutku kurang manis. Gak sesuai sama lidahku WKWK. Next coba rasa lain deh. Kalau kalian udah coba gimcret belum? Menurut kalian enak enggak?